Pathian sunparnak caah thlacam nun ti ka sa te lai. Thluachuah petu Pathian sin thlacam kan dai thlang sual maw? Khrihfa chungkhar cio ah Khrih mui a cuang maw? Rethei le vansan caan lawng ah a hlammi kan si sual maw? Chungkhar ah Khrih a bawi maw? Thlacam nun hi kan ngei maw? Thlacam cu a kan ngeitu Pathian sin siaher lungdu bia zai phai ṭimi an si. Homan sualnak ei chi bu in ka sin thla a cammi cu ka ngaihthiam hna lai an ram ka damter lai a ti. Khrihfa zumtu nu le pa thlacam nun hi kan ngei maw? Innchungkhar ah thlacam kan daithlang sual maw? Zei thil paoh tuah kan timh tikah Bawipa hnatlak ti kan herh. Zumtu hna kan raithawinak cu thlacam nun hi a si. Thlacam cu a kan ngeitu Pathian sin siaher lungdu bia zai phai ṭimi an si. Homan sualnak ei chi bu in ka sin thla a cammi cu ka ngaihthiam hna lai an ram ka damter lai a ti. Zumtu vialte nih thlacam nun innchungkhar ser usih. Innchungkhar ah Jesuh Bawi a si ahcun midang nih Bawi Khrih theih loin leipar dawhtlan hman hna seh. Zumtu hna innchungkhar cu Bawi Khrih kan thangṭhat cang lai. Thlacam cu a kan ngeitu Pathian sin siaher lungdu bia zai phai ṭimi an si. Hohmanh sualnak ei chi bu in ka sin thla a cammi cu ka ngaihthiam hna lai an ram ka damter lai a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh.